Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-nawi isallen ineggura i icudden ɣer tudert-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, dagi di Tizi Uzzu, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad teqqimem akkagi ɣef 9 alamma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi ɣef temlilit n ddabex uḍar i d-yellan ass-akini gar la JSK akked Nnahdi. Texṣer la JSK, malheureusement, sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer, neɣ yiwen yiswi ɣer sin, zdat terbaɛt n Nnahd n Milaḥa n Ḥusin Dey. D timlilit i d-yellan di yiwen le tournoi i d-ikkan snat trebbuyaɛ nniḍen, Lmuludya n Lezzayer akked tin n Paradou, i terbeḥ timlilit-akini gar snat trebbuyaɛ-akini, terbeḥ-itt Lmuludya n Lezzayer s sin yiswiyen ɣer yiwen, ula d wakini le même score, 2 à 1. Donc, Lmuludya attan en finale, Nnahd en finale. Ad d-tili la finale ass n 7-yakini novembre, dima deg unnar n Ḥidra, qqaren-as Muɣli Tɣara, wwiɣ-d isem-is dakini, ur ẓriɣ anda rriɣ isem-is, le stade n Ḥidra, de toute façon, voilà. Dinna ara turar la finale-agi, ma d la JSK ad turar azekka ɣef 12 d uzgen, le classement, le match de classement, ma tɛeddi zdat le PAC, le Paradou, donc ad turar le match de classement, le tournoi-akini, neḍmeɛ ad terbeḥ contre le PAC au moins azekka. D acu i d-yeḍran, d acu i d-yellan, acuɣef i texṣer la JSK, d acu i tettwalim deg wayakini? Tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ, ur ẓriɣ ara, le chat en direct acuɣef ur ileḥḥu ara, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-xedmeɣ, ad t-activiɣ neɣ xaṭi, activiɣ-t, mais ur ileḥḥu ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ad nwalit akka ciṭuḥ, surfet-iyi, ad uɣaleɣ ɣur-wen dqiqa kan bac ad nwali d acu le problème-akini diɣen i d-yeḍran. Akka ciṭuḥ. C'est bon, c'est bon, ileḥḥu, y a pas de problème, apparemment, donc c'est bon, c'est un petit problème kan akka, ur rriɣ ara ddehn-iw ɣur-s. D acu kan, d acu ara d-nawi ɣef temlilit-akini i d-yellan gar la JSK akked Nnahd, d timlilit anda d-yekka terbaɛt i d-ikecmen, Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ḥedduc, Ben Crifa, Rayeḥ, Bunwa, Ben Cɛira, Derraǧi, Ḥemrun akked Ben Sayeḥ. Deg uḥric wis sin n temlilit-akini, ikcem-d Fellaḥi deg umkan n Derraǧi, Qeddur Crif ikcem-d deg umkan n Bunwa, Ɛeyyeb ikcem-d deg umkan n Ben Sayeḥ. Takini, la deuxième mi-temps i d-yella wayakini. Donc, ma d-nawi akkit les références techniques temlilit-akini, akka tent-id-tettwalim dakini. Donc, Nnahd yefteḥ le score di dqiqa tis 11, s ttawil n Naǧi i d-yewwin iswi amezwaru. Syin ɣer-s di dqiqa tis 35, Ben Caɛira yegalizi-d, umbeɛd syin ɣer-s Nnehd yerna-d iswi wis sin di dqiqa tis 41, s ttawil n Cwiṭer, d netta i d-yewwin aswi i si terbeḥ Nnehd n Ḥusin Dey. Donc, voilà, azekka ad d-tili temlilit n classement, akka wen-t-id-nniɣ, ɣef 12 uzal d nnefs, donc à 12h30, contre le PAC, normal la JSK ad d-terbeḥ di temlilit-akini. Ad d-iniɣ kan aṭas n wid imi ur yeɛǧib ara wayakini, les supporters, meɛna llan wid i ifehmen tamsalt, nnan-ak, après tout, c'est pas un match officiel de classement, et cetera, et cetera. D acu, llan wid kukran, ikcem-iten weɣbel belli tarbaɛt ad tili ur teǧhid ara mliḥ bac ad tqabel tirebbuyaɛ nniḍen yettheggin, wid nti yettheggin, xas akken i JSK yebdan aheggi acḥal ayagi tura, meɛna akka tettwalim, mazal ur d-tewwi ara lfakya n leqdic i xedmen. Neẓra qedcen, uzzlen, entraînen, xedmen aṭas n leḥwayeǧ, meɛna malheureusement mazal le fruit il n'est pas mûr. Neḍmeɛ ar zdat il va être mûr. Bɣiɣ kan ad d-xedmeɣ un petit point dakini, llan wid, amek i s-qqaren, ccɣel-nsen d wiyaḍ, au lieu ad d-fken ṛṛay-nsen, ad d-inin amek i ttwalin, u xlaṣ, ad ceɣlen d wiyaḍ, akka am nekkini, llan kra ad d-kecmen, ad xedmen les commentaires, ḥaca kečči a Dda Muḥend yettamnen s waya. Ma bɣiɣ ad amneɣ s l'équipe, ur tettaleseḍ ara, nekk ulac wimi ttalseɣ, imi ara d-iniɣ kac ḥaǧa, d ṛṛay-iw i d-nniɣ, ttwaliɣ timsal akkagi, kečč tettwaliḍ-tent akken nniḍen, ad k-iɛin Ṛebbi, mais ur tettublijiḍ ara ad sɛuɣ nneḍra akka am keččini. Donc, ilaq ad tfehmem iman-nwen, yiwen ma yella yettwali timsal akken nniḍen, kunwi tettwalim-tent akken nniḍen, kul yiwen il est libre de penser ce qu'il veut. Lmuhim, ur yettḍur ara lɣir-is s wawal ijerrḥen neɣ s wawal n diri. D aya kan, bac kan ad neḥbes dakini, llan wid iḥemmlen ad d-awin akka awal uqbiḥ di même les forums neɣ les réactions sur les vidéos. Aḥlil, ad sen-iniɣ aḥlil, ur tefhimem ara d acu i d sser n ddunit, amek i ilaq ad tleḥḥum d lɣir-nwen. Ad ken-id-yehdu Rebbi ma yella deg wacu ara d-teswahdum. Voilà. Donc, llan wid i d-yewwin les commentaires, kul yiwen, llan wid i d-yennan belli ulac d acu ara yagad yiwen di temsalt-akini, telɛeb, elle va s'améliorer. L'essentiel, imi ara d-taweḍ la compétition, dinna ilaq ad d-tbeggen mliḥ iman-is, u ad trebbeḥ, ladɣa dakini di Tizi Wezzu, ur ilaq ara ad txeṣṣer timlilin-ines dakini di Tizi Wezzu. Donc, grosso modo, d waki d-yellan, donc, d acu ara d-iniɣ, azekka ad d-yili lmatch nniḍen contre le PAC, ad nẓer ar wanda ara teffeɣ temsalt, ma yella la JSK ad taẓ ar zdat, ad d-tbeggen udem nniḍen, isi ara nefreḥ, bien sûr, nebɣa ad ɣ-tessefreḥ, u nebɣa ad nessefreḥ diɣen ula d nekkni les supporters. Zgelli llan wid i d-yewwin des réactions, akka am yiwen yekteb-d, yenna-d: c'est le premier match de l'année, il faut les encourager, arrêtez de faire une pression en plus, il faut pas rentrer dans le piège des pseudo-supporters qui attendent la défaite pour critiquer. Waki d yiwen, Anwa nniḍen, ad waliɣ, ad sélectionniɣ lḥaqiqa, zemreɣ ad wen-ten-id-sɛeddiɣ akkit. Llan wid i d-yewwin dakini, mais ur sauvegardin ara, malheureusement. Le Top Chat, ur neẓra acuɣef il n'est pas sauvegardé acḥal ayakini. Sya ad ten-id-awiɣ akka ar dakini, bac ad d-akin dakini. Malheureusement, ula d widak ruḥen-aɣ. Llan wid yessawḍen ttmennin lexsara, ɛinani ad t-id-ketben akkagi, leɛǧayeb ar wanda yessawḍen kra leɛbad. Lmuhim, nettkemmil s isallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Donc, ad nkemmel s isallen sya u sya. Ufiɣ-t-id annar igi itturaren le tournoi-akini, qqaren-as annar Aḥmed Falaq. Voilà, d waki i d isem n unnar-akini, iban yecbeḥ, ɛla kulli ḥal, voilà, d waki i d isem aḥeqqani n unnar-akini n Ḥidra, Aḥmed Falaq i s-qqaren. Malheureusement, aṭas, aṭṭan-agi n coronavirus, aṭas n trebbuyaɛ yettuci, aṭas vraiment yetteffeɣ-d, akken teẓram, yella-d CRB, umbeɛd Lmuludiya, umbeɛd atan tameddit-akini yeffeɣ-d uya di Skikda, neɣ l'US Biskra, uya di Biskra sɛan imuḍan n waṭṭan-akini n coronavirus yettnernan i tmura nniḍen, yessexlaɛ di Fransa, yessaweḍ 58 000 i 24 tsaɛtin. U diɣenni wwḍen leɛfu Rebbi 303 yemdanen deg yiwen wass deg lǧerra n waṭṭan-akini. Nekkni dakini di Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ḥlan 243, 53 skecmen-ten en réanimation, meɛna yennerna diɣenni ussan-akini, yettnerni s waṭas dagi i tmurt n Lezzayer, imi yessaweḍ ass-akini 642 yemdanen i yuḍnen. Ayakini yelḥeq, nniɣ-awen, tirebbuyaɛ, nniqal yeffeɣ-d lexbar belli tmanya n yemdanen i yuḍnen di Lmuludiya n Lezzayer, tmanya imyuraren, les joueurs, mais finalement ḥala tlata i yettuci, d ayen i d-yewwi uneɣmas yettwassnen, yettabaɛen mliḥ timsal n football, Mass Sliman Ɛmari, dɣa ad wen-id-sekneɣ une, amek i s-qqaren, capture d'écran, la page-ines, Samir Lɛemmari. Tamezwarut yenna-d le protocole sanitaire i d-tefka la FAF, voilà, yenna-ak en cas de cas positif avéré, la conduite à tenir avant la reprise sportive devra suivre l'organigramme ci-infra. La rencontre sera ajournée en cas de positivité de 3 jours ou plus. Voilà d acu i d-yenna ɛla ḥsab la FAF. Donc, ma yella wwḍen tlata imyuraren i yuḍnen di terbaɛt, ilaq timlilit ad tt-ajurnin, ad tt-reportin i tikkelt nniḍen. Uqbel ad d-tili la reprise, ilaq imeḥlan. Ma d, amek i s-qqaren, donc, tlata imyuraren d asawen, ilaq ad tt-ajurnin. Umbeɛd ixebber-d u yenna-d, finalement, di Lmuludya n Lezzayer, ala tlata yimyuraren i yettuci waṭṭan-akini n coronavirus. Voilà, akka t-id-yenna, yenna-d Leɛmara, Ḥerrag akked Burdim, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan, voilà. Donc, d tagi i l'information ilaq nnas ad tt-id-nawi, ad wen-tt-id-nawi. Yeffeɣ-d ass-akini, yeffeɣ-d ass-akini anwa ass i gar uraren le match-nni n la Super Coupe gar l'USMA akked CRB. Ayakini, donc, ad d-yili ass n 21/11, 21 novembre 11 2020, donc, ara d-yili la rencontre-akini, voilà, donc, CRB USMA, ad d-yili le 21 novembre, akka i t-id-nnan, i t-id-wwin officiellement ass-akini. Ma d ass-akini, gar isallen i d-yeffɣen sya u sya, qqaren-d belli stade n 5 juillet heggan-t-id, atan yecbeḥ, i temlilit ara d-yilin ass n 12 novembre akini, gar Lezzayer d Zimbabwe. Voilà, ma d Lmuludya n Lezzayer ad testeqbil deg unnar akin 5 juillet officiellement, dinna ara tetturar timliliyin-ines d trebbuyaɛ ara d-irezzun ɣur-s. Ass-akini, NC Magra terbeḥ 4 yiswiyen ar ulac yiwet terbaɛt, la cinquième région militaire neɣ la région n Qsenṭina. Voilà, ad yili un match amical, l'USM Skikda contre l'USMA, ass 8 novembre, dans un match amical, ara urarent akka kra n wussan. Voilà, d wakini kan i zemreɣ i wen-id-xeyyreɣ akka kra isallen s lɛejlan, bac ad ten-id-nawi, voilà, bac ad neqqim akka ciṭuḥ yid-wen, ad ten-id-nawi. Ad uɣaleɣ balak ɣer wawal i d-yewwi Mass Lamine Ilyes, le président du comité national des supporters n la JSK. Ma tebɣam ad s-id-nsel d acu i d-yenna, ladɣa ɣef l'ambiance générale ideg tettili la JSK, ad s-id-nsel i Mass Lamine Ilyes i tikkelt nniḍen. D acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef ussan-akini, ɣef leqdic n la JSK, d wayen d-yettilin rrif n la JSK diɣenni? D acu i tzemreḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ? Acu zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ? Zemreɣ ad wen-iniɣ belli nekkni mačči le changement i nugi. Mais il faut que ça soit un changement positif. Oui. Tfehmeḍ? Ma tḍegger, akken ttwaliɣ nekk timsal, akked yettwali le comité timsal, ma ḍeggreɣ l'équipe s abrid, je vois que ad telḥu vers l'inconnu. Tura, ma d agla yella lɛebd akka valable, argaz valable, il s'est présenté, il yewwi-d les moyens, iban-d xir n wayen yellan, on n'est pas contre. Tfehmeḍ? Oui, oui. Tlaq une sagesse, tlaq une sérénité, même le groupe, mi ara yettwali que di berra ça bouge de partout. Oui. Tfehmeḍ? Donc, oui. Nekni, acu d-nessawal? Nessawal-d à la sagesse. Absolument. Oui. Voilà, nessawal-d à la sagesse, u kul lɛebd ad yili conscient de ce qu'il fait. Absolument. Sinon, lufan ad yili un changement, win xir n wayen yellan, on est avec. Eh ben, ok, très bien. Dda Muḥ. Ass-agi. Voilà, waki i d-yewwi, mbeɛd yewwi-d awal, bien sûr, ɣef le tournoi-akini, yenna-yak, ma d bni ad terbeḥ la JSK le tournoi-akini, Lmuludya, tournoi Smaɛil Xabaṭu, d yiwen umyurar yellan i l'équipe nationale, historique, la FLN, u diɣenni yeqdec aṭas ɣef Lmuludya n Lezzayer. Yewwi-d awal ɣef wayakini, mais wakini, le passage-nni, il est dépassé par le temps. Voilà, s-nini tanemmirt-is i Mass Lamine Ilyes, président du comité national des supporters de la JSK. Nettkemmil, balak ad d-awiɣ, uqbel ad fakkeɣ isallen, umbeɛd ad d-fetḥeɣ le Viber, akken teẓram, tamezwarut ad netṛeḥḥem ɣef umjahed ameqqran Lexḍer Burga, yewwḍen leɛfu Rebbi, donc netta ilul ass n 15 mars 1933 di Lɛumariya, lwilaya n Lemdeyya. D luluf n yemdanen i yeddan di lǧanaza-ines bac ad yettwanḍel ass-akini di tmeqbert n Sidi Yeḥya di Lezzayer tamaneɣt. Ad iṛḥem Ṛebbi amjahed-akini, Lexḍer Burga, u ad yerḥem akkit imjahden i yuzzlen, i yefkan leɛtab-nsen i tmurt-akini, ladɣa imeɣrasen i yesmaren idammen-nsen ɣef tmurt-akini bac ad d-teḥyu. Ass-akini diɣenni, malheureusement, yeffeɣ-aɣ-id lexbar nniḍen, tewweḍ leɛfu Rebbi Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Meɛtub Lwennas, Ɛelǧiya At Waɛli i s-qqaren, donc veuve neɣ d taǧǧalt n Ɛumer Meɛtub, tewweḍ leɛfu Rebbi 88 iseggasen di leɛmer-is, di yiwen n sbiṭar n Paris. D acu kan, mazal ur d-iban ara anda ara tili tenḍelt-ines, ma ad tenḍel di Fransa neɣ dakini. Ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-ines. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi merra akken ma llan, am Nna Ɛelǧiya, am Lexḍer Burga, am wiyaḍ nniḍen, aṭas n wid i yewwḍen leɛfu Rebbi ussan-akini, dakini di tmurt, di berra, llan wid i d-ttawin, ad ten-iṛḥem Rebbi merra, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Aṭṭan-agi n Covid diɣenni ikemmel s wiyaḍ, yettnerni i tamiwin yemxalafen, même dakini ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu, sliɣ di Buzgan kra n wussan kan, setta leɛbad yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, d lɛali leḥder, d lɛali yiwen ad yettawi la bavette plus le gel deg ufus-is, anda ma iruḥ, u ad iḥader iman-is anda yettɣima, anda yettaṭṭaf, anda yesrusu ifassen-is, bac aṭṭan-akini ad t-ibɛed Rebbi, ama ufan-as-id ddwa, ama ufan-as-id le vaccin. Voilà, donc d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-uɣaleɣ balak ad d-smektiɣ la domiciliation, akken teẓram la JSK, la domiciliation-ines dakini deg unnar umenzu n novembre, ma d Ɛin Mlila deg unnar Xlifi Tuhami i d-tettwalim akka dakini. I tikkelt tamezwarut i s-rekben, i sbedden l'éclairage bac zemren ad tturaren deg yiḍ. Donc voilà. Ma d Nnehd, Nnehd di tama-s ad tetturar deg unnar n 20 ɣuct, le 20 août, anda ad tetturar ula d CRB. Donc le CRB, Nnehd, ils recevront au stade du 20 août, akka i d-tettwalim. Ad nkemmel kan di le football. Ad d-nini kan, yeffeɣ-d ass-akini, yeffeɣ-d tameddit-akini, belli le jubilé-nni et l'hommage i watmaten Buha, nniqal ad yili deg unnar n Buɣni ass n ssebt. Di taggara, rran-t ad yili deg unnar n tɣiwant n Mectras, donc akka d-tettwalim dakini, Voilà, malheureusement, yexdem-d lmuyna, ma d lebɣi ur t-id-ixeddem ara. Kul yiwen amek yettwali tilufa. Nettkemmil deg isallen, balak ad nɛeddit ɣer le salon du livre pour enfants, pour enfants, akka tettwalim, salon du livre, texdem la direction de la culture de la wilaya de Tizi Ouzou, donc sous le parrainage de l'Assemblée populaire de la wilaya, en collaboration avec la direction de la culture de la wilaya de Tizi Ouzou, l'association culturelle Imnar, akked l'association culturelle Asurif, ara ixedmen le salon du livre pour enfants. Akka tettwalim dakini, ad yili, donc, voilà, c'est la quatrième édition ara d-yilin, akka tettwalim, ad yili, ad yebdu azekka le salon akini du livre, ama d slazekka, sin wussan, à partir de 9 heures. Voilà, donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ ass-akini. Tura ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-ikkim, ma tebɣam ad d-ikkim, asawaḍ ɣur-wen. Wwiɣ-d yiwet tteswira tesseḍsay cwiya, malgré ayen akini, la situation akini n Covid, leḥzen akk i t-id-yettilin sya u sya, mais quand même llant leḥwayeǧ i d-yeqqaren belli ddunit tettkemmil, akken yebɣu yili lḥal. Tteswira-yagi i d-yeffɣen, xedmen-as-id un commentaire, nnan-as, voilà d acu iḍerrun d bnadem imi ara yettabaɛ aṭas des informations i télévision ɣef le Covid ɣef winnat, ad yagad arma yekcem, iger iman-is, akka d-tettwalim dihina, iger iman-is daxel tcekkart. Voilà, iɣelleq akk iman-is, ulac ansi ara yekcem le Covid, voilà. Llan wid yetqelliqen, bien sûr, u diɣenni mačči d akellex le Covid, ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Voilà, d acu ara d-iniɣ, d aya kan i zemreɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ma yella wara d-isiwlen, ad ḥesbeɣ ad taweḍ u nneṣ, ma ulac wara d-isiwlen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ttwaliɣ dihna akkit wid i d-isikkin, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad nemlil i tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.